«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Подбросить. Халал. Подбросить наркотики. Наркотик халал. Подбросить наркотики. Наркотик халал. В Башкирии полицейские подбрасывали наркотики ради повышения по службе. Хеҙмәтендә күтәрелер өсөн полиция хеҙмәткәрҙәре йәшереп наркотиктар һалған. В Башкирии полицейские подбрасывали наркотики ради повышения по службе. Хеҙмәтендә күтәрелер өсөн полиция хеҙмәткәрҙәре йәшереп наркотиктар һалған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».